A hmasabik ah nunnak a kan hlantu, caan a kan petu kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Cun Gospel Ministry International ṭuanvo ngeitu nan dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei. Vawleicung mi vialte nih Chinmi huap in kan Laimi chung in Pathian dawtnak kan hun hngalh chinchinnak dingah tiin nan hun tuahmi hi a sunglawi taktakmi le a ṭha taktakmi a si. Ṭuanvo a kan lakpiaktu hna re a theimi nan dihlak cung zongah keimah pumpak thengte zong in lawmhnak tampi kan ngei ka ngei ti kha hun langhter ka duh i nihin ni ah kan zapi te thlarau thazaang i lak ṭi ding in kaa thimmi Baibal cu kan hngalh lengmangmi chungin Matthai dal nga caang thumnak Thlarau ah mitchambau kan si ti aa hngalmi cu lunglawmmi nan va si dah! Vancung Pennak cu nanmah ta a si. Thlarau ah mitchambau kan si ti aa hngalmi cu lunglawmmi nan va si dah! Vancung Pennak cu nanmah ta a si. Kan relmi Cathiang Bawipa nih a thar in thlua kan chuahpiak ṭhan ko seh. Hika zawn i ka rak relmi hi za mi tampi nih kan duh taktakmi Jesuh Khrih tlang cung cawnpiaknak hi a pakhatnak a si ti kha kan hngalh lengmangmi a si. Tlangcung cawnpiaknak hi a ṭha taktakmi zong a si. Mi tam deuh zong nih kan duh ngaingaimi a si. Tutan ah a hlei tein a tlangpi ah lunglawmhnak taktak timi tangah a ummi a si. Kan i lawmhnak taktak ah hin zeidah a rak herh timi ah khan atu ka rak relmi hi a thar in thlarau thazaang kan i laknak dingah ka hun i thimmi a si. Thlarau ah mi chambau kan si ti aa hngalmi cu lunglawmmi nan va si dah tiah a ti. Thlarau ah chambau kan timi hi zeidah cucu a sawh duh seh ti kha fiang deuh tein chim khawh kan hun i zuam lai. Kan ram sinak ah hin thlarau ah kei cu ka puitling tuk i anih cu zeihmanh a si lo ti hi caan tampi ah mi tu hi kan rak hngalh tawn hna i kanmah le kanmah aa hngal lomi tampi kan um. Kan Lai biafang ah a fak ngaingaimi, a fah zong kan i fahsak ngaingaimi cu mah hngal lo ti si. Caan tampi ah Laimi tam deuh cu kanmah le kanmah i kan zumhnak kong zong ah hin kan i hngal tawn lo hlah maw ti hi ka hun ruah caan tampi a hun um ve. Mah le mah i hngalh tu hi a rak biapitnak hika zawn ah fiang tein a kan cawnpiak. Mi zeimaw nih an timi cu a bu hna in bia kan chim tuk ṭheo i ka ti ṭheomi hna cu cawnpiaknak i ka kal caan zongah cun thawngṭha ka chim zongah Jesuh Khrih nih vawlei cungah hin bu hi a derhmi a si lo. A dirh taktakmi a kalpimi cu vancung pennak a rak si peng. Pathian dawtnak hi mi vialte nih kan hngalh i khamhnak kan co ding tu kha rak biapimi si. Mi zeimaw nih cun keimah hi Hakha Tipil Khrihfabu ah pastor a ṭuanmi ka si, lungbiak innpi ti lengmangmi a si. Midang kong tu cu bawm ko sehlaw Hakha Tipil Khrihfabu rian a ṭuanmi hna cu an thi vancung khua an phan lai lo vancung khua ti tikah zungzal nunnak an co lai lo i mithi an si ti tiah an kan ti caan tampi um i kei cu ka leh cheumi hna cu kanmah sining cu kanmah nih kan hngalh i midang cu ka hngal dih hna lai lo natein kei cu Bawipa dawtnak ka conak le kaa fiannak hi ka fiang tuk i a poi tiah ka ruat lo ti hin ni in ka hei leh cheu tawn hna. Mi zeimaw nih cun midang bu kanmah bu a si lomi vancung Pathian sin phanhnak ding hmanh kha kan duhpiak hna lo. Capo in an ti ṭheo laimi ko hi ro kan ling i ai anih te bu vancung khua an phanh cu kei cu ka ṭum ko lai ti tiah a chimmi tampi kan um. Cu bantuk nun cu Baibal nih a kan duhpiakmi a si bal lo. Pathian pennak an mi vialte lut kho dih hna seh ti dawtnak ngeihtu kha vancung pennak nun nih a rak hrinmi a si. Hika zawn ah zeidah langhter ka duh si ahcun kanmah le kanmah chanbaunak tu i hngalhtu kha Bawipa nih a kan duhpiak deuhmi a si. Kei ka ṭha tuk i anih a ṭha lo tiah kutdong sawh kan hman ṭheumi nun kha hi Baibal nih biatak tuk in a kan cawnpiakmi a si. Chanbau kan timi hi zeidah a si ti si ahcun Mirang biafang in a hun hmanmi cu poor ti a hman, sifah ti a hman. Thlarau ah mi chanbau timi cu poor in spirit ti a hman. Thlarau ah a chanbaumi timi cu a sifakmi tinak kha cucu a langhtermi a si. Hika zawn Aramaic holh in kan lak si cun Enia timi khi a langhter i Hebrew nih cun Annie ti si a a chuah hi pelh zong kan va pelh khawh men. Cucu a langhter i cu nih a hei sawh duhmi cu Mirang biafang kan i hlan cun bent dog ti si hitin a kunmi ti khi a langhter duhmi a si. Cun i lawmh lo sifah ti khi a langhter ti si. Cucu hei i lawmh lo le hiti kunmi sinak cu khelkhat in kan chim si ahcun keimah ti lungput a si bal lo. Greek biafang in kan hun lak ṭhan a si ahcun Greek biafang ah hin hika zawn ah a langhtermi cu tokos timi le penes timi kha a langhter. Hika zawn ah mi chanbau ti a langhtermi Greek biafang nih a langhtermi ah hin penis ti si loin tokos a si ee tiah mifim mi nih an hun chim. Cu penis kan timi nih cun zeidah a hun langhter ti si ahcun a ti. Sifah cu a si ve ko na tein ei awk tlawmpal a hun ngei rihmi Sifakmi cu a si ko, a rum cu a rum lo natein ei awk zong zeimawzat a ngei rihmi le eidin kong zongah a lungre cu a thei pah ko nain a thei tuk lem lo. Zei ruangah zeimawzat cu a ngeih rih caah hawi tluk in cun a rum lo natein a ngeihmi zeimawzat a um rihmi khi a langhtermi a si. Sinain Tokos nih a langhtermi cu zeihmanh a ngei ti lomi thaizing kong zongah ka kaa cawmnak dingah zeihmanh ka ngei ti lo tiin kalmi ngeihmi zeihmanh ngeih ti lo i a nun dihlak hi lunglung a dihlak bak in ngeihmi a ngei ti lomi sining kha a langhter. Cucu a hei sau deuh in a kau deuh in kan chim sun kutdawh kan ti lengmang mi hna tarawng sa kawl in kan chim si ahcun tarawng sa pakhat dirhmun he a tahchunh. Penis timi cu tarawng sa dirhmun he a tahchunh lo, tokos ka tahchunh. Zei ruangah dah a tahchunh ti sun tarawng sa pakhat kutdawh mi pa mi nu nih cun ngeihmi pakhat hmanh a ngeih ti lo caah ei awk caah a nunnak ding caah midang a hal tawn hna i a hal tikah kan theih ṭheo tawn ko. Kawlram ummi Rangkun man le kan kal tikah an khup bak an i bil i Kawl holh kan chim sun tana va kan ti kan zaang kan zaang fah law rak ka zaang fah law ei din ah ka ngeih lo caah rak ka pe tiah cucu an kan hal ṭheo tawn. Kan ngeih sile kan pek hna i kan pek duh hna lo le kan ngeih lo sile kan pe tawn hna lo. An sining khi kan theih dihmi a si. An khup bak an i bil an lu hmanh i van cau ngam loin ka bawm ko tiah an kan ti. Cucu dirhmun cu hika zawn i Thokos nih a langhtermi a si. Ei awk zong a ngei ti lomi, zeihmanh a ngei ti lomi, mi a hei hal chom lawngin a nunnak a peh kho dingmi sining kha a langhter i hika zawn ah chanbau tiah kan timi sifah ti zong timi hi hi Tokos sining kha a langhtermi a si ee ti zeidah a langhter cun thlarau ah in ka chanbau tuk ti hi amah le amah aa hngal i kei cu mi nak zong in santlai lo ka si. Mi nak zong in a niammi dirhmun ah an dirmi ka si ruangah Bawipa bawmhnak tel lo ahcun a dir kho ding ka si ti lo tiah kutdawh pakhat nih a bawmh a hai halmi minung sinah a nun a ap bantukin Pathian sinah kan nun dihlak ap kha a chim duhmi a si. Laimi tampi cu biahmaiṭhi ah ka chim bantukin kanmah le kanmah hi kan si tuk tiah kan i rak ruat i Pathian kan phenh caan zong tampi a rak um. Kei cu ka chim ṭheo tawn. Thlarau tlau tlaihnak zong ah hin Bawipa nih a tlaihmi an si ti chim hi aa dawhmi le a hmaanmi zong a dikmi zong a si ti hi kei cu ka pommi le ka kalpimi a si. Minung cu tlakrawh pakhat men in thase ṭhuam khat bantukin a kan hmanmi lawng kan si. Thlarau tlau a tlaitu taktak hi Bawipa a si ti kan i fian hau. Mi zeimaw ka in ka theih ṭheumi cu thlarau tlau mah zat cu ka tlaih i mah zat cu kan ti a pelh cu a pelh dih lo natin thlarau tlau a tlaitu taktak cu Bawipa a si ti kan fian a hau. Cu bantukin thlarau tlau keimah nih ka tlaih ti kan kalpi tikah porhlawtnak nun um cang. Caan tampi ah cawnpiaktu pastor tampi, evangelist tampi chawnh khawh lomi minung kan tam tuk cang kan Laitlang ah. Kei cu Pathian bia kan chim ah hin mi mithmai zoh ding si lo ka ti caah ka chim lengmang ko, ka chim peng fawn ko lai. Mi zeimaw cawnpiak i sawm tikah ihnak kong a buaimi cawnpiaktu kan tam tuk. Singkar pawl, mi zeimaw singkar a hau ho ka tinak si lo. Kan dirhmun kan i santer tuk i ramdang si ahcun hotel theng ih lo ahcun hla ka sa kho lai lo timi zong hi ka theih ṭheo tawn i ka khuaruah a har. Zeitindah cucu aa pehtlaih hnga ka ti. Pathian kan nun meditation tiah kan timi thlacam kan duh ruangah a si ahcun phundang, a daidam mi kan duh ti ahcun phundang. Sinatein ramdang in cun chim i a ṭha tuk an ti US hna cu ka phanh bal lo caah kei cu Asia ram zeimawzat lawng ka phanh caah Asia ram zeimawzat hmanh a ṭha tukmi cu inn zongah thlacam khawh a si ve ko. Kanmah le kanmah kan i santer tukmi nun kha ka chim duhmi a si. Pathian bia chimnak ah hin mah le mah santer tuk ahcun kan chimmi thawngṭha bia zapi nih an ei kho lai lo. Hotel thengtheng i kan va um lo zongah inn zong in Pathian dawtnak cu chim khawh peng a si ko ti kei cu ka kalpimi si. Cucu ho theng ka ti duhnak si lo. Kanmah le kanmah kan chanbaunak ka tling lo ti i hngalh peng kha cucu a biapi taktak. Nihin ni ah Bawipa sinah kan khup i bil i tarawng sa nih kutdawh nih a nunnak ding caah mi a hal bantukin Bawipa kei a tling lomi ka nun hi nangmah nih na ka uk lo i na ka pen lo ahcun keimah minung sinah ka dir kho ti lo bawmh ka hau ti hi hi Baibal nih a kan cawnpiakmi si a ṭhat khawh ning Laimi ca ko ah a ṭha ka ti. Laimi tam deuh cu karlak te peh chih ka duhmi cu thlarau lei lawng si loin vawlei lei sinak zongah tlawmpal te degree kan van ngeih ah mi nih chawnh khawh lomi kan tam tuk. Thawngṭha bia chim hi an kan sawm ṭheo tawn tikah kan member sin zongah atu tu cu kan rampi sining hi a karlak pi a um i khi a hun i ning lo lio a um caah kan ram a ṭhat lio ahcun thawngṭha bia kan chim ṭheo tikah kan dirhmun thlau lo ding, Kawlholh kan chim so auh che lut lo ding. Zeitluk hmanh in bawi lian ngan phanh zongah kan dirhmun te i phanh i philh lo i kan Laimi sinak te kha Bawipa nih leidip lak in a kan cawisan ti i philh lo ding ti kan chim ṭheo i an lu cu ti ko in an suk i von thok reng hrawng an phanh tikah mi zei maw cu an dihlak ka ti lo. Zung kan kal tikah chawnh awk a ṭha lomi an tam tuk cang. Cucu zei ruangah dah a si? Kan chanbaunak kan i rak hmu ṭheo tawn lo i midang nakin ka sang deuh, ka ṭha deuh tuk ti ruahnak nih a hrinmi nun a si. Laimi tampi kan dirhmun kan i thlau tuk cang. Kan sining i zeitik hmanh ah i philh lo ding hi Bawipa nih a kan duhpiak peng. Dirhmun ah kan ke hi a pelh lo ding a biapi tuk. Cucu a karlak te ah tanh ka duh i mino tampi sinah cawnpiaknak ah ka chim ṭheomi cu tanghlei van awn ah hin taṭawk lei dan aa dang ṭheo. Tanghlei ruk van awn ah cun mi kan zoh duh sasai ti lo. Amah belte mi zeimaw cu PhD hna an vun ngah dih tu ahcun kan santlai lo ti hi an hngalh ṭheo tawn. A karlak i tanghlei ruk hrawng a awngmi mi zeimaw chawnh khawh lomi mi tam tuk kan um. Mi zeimaw cu Pathian dawtnak ah hram kan bunh ve lo cun PhD ngah ko zongah doctor zeitluk i degree tampi ngah i zongah fimnak nih nun hi a tlai ṭheo tawn lo i cawnnak nih nun hi a tlai ṭheo tawn lo i cu bantukin catang sangmi dirhmun a tlaumi zong kan um ṭhiamṭhiam ve i chim ka duhmi cu zei bantuk dirhmun kan phanh hmanh ah kan kehram kan sining a pelh lo ding a biapi tuk i kei cu santlai lomi ka si Bawipa bawmhnak tel lo ahcun zeihmanh ka si lo ti hi nihin ni ah hi Baibal nih a kan sawm duhmi le a kan cawnpiakmi a si. Cu bantuk in kei cu santlaimi ka si lo ti aa hngalmi hna nun cu mi lunglawmmi an si, lunglawmhnak taktak an co a ti. Sianginn kan rak kai lio ah kan professor simi a min in ka hun chim ko lai. Reverend Dr. Dennis Shu Maung nih a kan cawnpiak lengmangmi cu rian nan va ṭuan tikah rua bantuk si kha i zuam u tiah a kan ti. Rua cu a can deuhdeuh ah a tang ah a kul deuhdeuh. Minung hi thlarau ah puitling deuhdeuh ahcun mi toi ah i dor deuhdeuh ding zong kan si. Thlarau ah kan pical deuhdeuh ahcun toidor nun zong kan ngeih deuh ding a rak si a tak lo ahcun kannih cu tlawmpal te mi nih van uar deuh ah aya keimah ka si bik ti hrawng a arh in kan i arh kun loin a arh tun a arh mi tampi kan um. Zeimawzat ah cheukhat nih cun keimah hi a rem zong a rem pah lo min um lai ya cun a dik ning in ka chim tuk caah nai hrawng khuate zeimawzat ah cawnpiaknak an ka sawm ruangah ka kal i an chimmi cu mi zeimaw cu cawnpiak an rak rat tikah hin an um dan nih kan nun ah hin thawngṭha kan chim lo an ti. Conghram le zohkhenh an har tuk an ti. Pathian bia a chimmi minung zohkhenh har hi ruah lo awk a khi kan ruah hrimhrim ding a si. Ruah lo awk a ṭha hrimhrim lo. Kanmah cu nun toidor ah a um dingmi Bawipa dawtnak a chim ding a chimmi minung kan si tikah kan nun ah hin mi nih ei awk a tlakmi nun ngeih ding tu kan rak si nain toidor nun cu chim lo. mi nih ei awk tlak loin kan nun kan hman tikah cucu mi caah tlukrilhtertu kan rak si ṭheo tawn i anmah nih khual ka tlawnnak tete hin an ka chimh ṭheo tikah Laimi tampi evangelist zeimawzat Pathian dawtnak a chimmi pastor tampi kan nun hi kan i ruah cikcek a hau ti kha a karlak ah ka sia a herh tuk caah hun tenh chih ka duh i cucaah hika zawn ah mah le mah chanbaunak aa hngal i Bawipa nangmah bawmhnak dah ti lo keimah tein ka dir kho ti lo tiah aa hngalmi hna nun cu lunglawmhnak taktak an co ee ti si. Cu lunglawmhnak kan timi cu blesses tiah Mirang in a hman i Greek biafang in cun Makarios tiah a hman i cu Makarios timi cu zeidah a hei sawh duh ti si ahcun Cyprus tikulh he a tahchunh ee ti si. Cyprus tikulh kan timi cu Mediterranean Sea kan timi Miethepin le timi hrawnghrang ah hin mah hrawng Miethepin le hmunhma i a rak ummi tikulh a rak si. Cu Cyprus tikulh cu a rak ṭha tuk an ti. An rak cinthlakmi vialte hi an ṭhat tuk ah hin hi cuka hmun a phan cangmi hna nih cun kaa dang kal hi an duh ti lo ee an ti. Zei ruangah an hmunhma ah an cin an thlakmi a ṭhat tuk tikah kal hmanh an duh ti lo ti si. Zeidah hihi an tahchun ti si ahcun Baibal hrilhfiah thiamtu pawl tampi nih an tahchunhmi cu cu Cyprus tikulh kan timi cu thluachuakmi lunglawmhnak timi he a hun tahchunhnak a sullam cu zeidah a si ti ahcun cu Cyprus tikulh i a phan cangmi hna nih cun kaa dang hmun dang kal hmanh hi an duh ti lo bantuk in a ti. Bawipa ah nun a ap cangmi hna keimah tein ka kal kho ti lo, ka chan a bau tuk, Bawipa dah ti lo ka nun ah hin ruahchannak a um lo tiah a timi hna nun cu cu bantuk nun a si ee ti. An i lawmhnak taktak cu Bawipa ah khan a si. Bawipa an ngeih cang hnu hnu cu zei dangdang nih an nun hi a hning kho ti lo. Kaa dang hmun dang ah kal an duh ti lo ti si. Chim duhmi cu biaknak dang zong an kal duh ti lo i vawlei nuamhnak kan timi Satan lemsawinak zongah an nun hi an kalter kho ti lo ti si. Cucaah kan nunnak ah kan hngalh dingmi cu Bawipa nun taktak kan ngeih ko ahcun kan nun hi Bawipa ah kan ap dih ko ahcun kan nun ah thluachuah taktak timi le lunglawmhnak taktak hi a tling lai i vawlei nih a pek khawh lomi hnangam daihnak lawmhnak taktak kan timi cu cu a nungmi Bawipa sin lawng in a ra ti kha fiang tein hi Baibal nih hin a hun kan hngalhtermi a si. Cucaah kan nunnak ah lunglawmhnak taktak kan timi vancung pennak nun kan timi hi Pathian sinah kan nun dihlak kan pek lawngah kan tinco khawhmi nun a si. Pathian hmai ah hin toidor nun tein le cu kan nun cu nihin ni mithmuh kan minung hmai zongah kan langhter ding nun kha a biapi taktakmi a sinak hika Baibal nih a kan cawnpiakmi si. Thlarau ah mi chambau kan si ti kan i hngalh ahcun lunglawmmi kan sinak le vancung pennak hi kanmah ta a si lainak kha hi Baibal nih hin a kan cawnpiakmi a si. Cucaah kanmah le kanmah hi i hngal ko hna usih. Midang hi hngal tuk duh hna hlah usih. Midang an ṭhat lonak kan hmuh lio ah hin kanmah zong hi a ṭha lomi kan rak si zia kha kan i hngalh ding tu a rak si natein Laimi tam deuh cu mi tu kan rak hngal tuk. Biahmaiṭhi ka chim bang kan Lai biafang ah a fak zong a fak takmi sullam zong a ngei taktakmi mah hngal lo kan rak tam tuk. Cucaah hi Baibal nih a kan cawnpiakmi kanmah le kanmah tu aa hngalmi nun tu hi si zungzal hna usih. Kan nun dihlak hi Bawipa sinah pe ko hna usih law chunglei hnangamnak taktak le daihnak taktak le lawmhnak taktak le vancung pennak nun a tingcomi nun kan si ko lai ti kha hi Baibal nih a kan cawnpiakmi si. Vawlei cungah hin kan minung sinak nih hnangamnak a kan pe kho taktak lo, daihnak a kan pe kho taktak lo, lunglawmhnak taktak zong a kan pe kho taktak lo. Atu lio kan rampi sining chinchin ahcun hnangamnak timi hi vawlei ah a um lo zia kan fiang chin lengmang cang. Cucaah kan nun a tawi tukmi kan ngeihchunhmi nun ah hin Bawipa hi kan nun pe dih ko hna usih. Amah lawnglawng nih kan nun ah hin daihnak taktak a kan pek khawh. Hnangamnak taktak le lawmhnak taktak a kan pek khawh ti kha a thar in thazaang lak ding in sawm kan duhmi hna a si. Kan zapi te cah Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Amen.